Nk'uko uravuga kwisambanya, mugabo ntukeneye ko uwundi muntu avyumva. Utundi dutera usanga abajene dukoresha mu kubivuga niyo utwara. Hey, y'all, come look at this. Ngira masturbation niko bavyita. Hey people, hello guys, murameze neza? Ndemeze bien cyane gose. Hama, si jewe no munsi ndabibatuye mwe, ico ndabahanura ni kimwe. Restez avec moi, tujane hehe? Mwirohero, turaheze badukinira. Twende. Bite? Amahoro. Ni sawa. Ni sawa. Sawa. Witwa nde? Ivan. Nawe? Ni sawa nawe. Ego nanje Ego ni. je nitwa Bamba. Nitwa Emmanuel. Crystal. Yes. Ndakubazegiye. Iyo bavuze ngo umuntu arikinisha, baba bashatse kuvuga ko agira iki? Masturbation. Ndibaza ni masturbation. Biranse none kaba. Nibaza ko bashatse ko yisambanya. Oh, yao si kwikinisha sinzi. Se chatouiller. Bavuze umuntu ko yikinisha, ni ukuvuga ntihajya umuntu dufate ku muhungu cyangwa ku mukobwa, bishikira kw'abo bantu babiri, soit umuhungu afata agakinisha sexe yiwe cyangwa umukobwa akinisha intoki, akoresheje intoki, niko kwikinisha. Nk'uko uravuga kwisambanya, mugabo ntukeneye ko uwundi muntu avyumva. Utundi dutera usanga abajene dukoresha mu kubivuga niyo utwara. Hey, y'all, come look at this. Ngira masturbation niko bavyita. Kanyamerika? Yeah, nta kandi nzi. Kwigirisha. None ndababaza, kwikinisha bifise consequence izahe? Kwikinisha. Canke avantage? Oya, ni consequence. Ahubwo ni consequence yo mu mutwe. Urashobora gusara. Tout c'est psychologique, biri mu mutwe. Ari abantu basaze kubera kwikinisha nyene. Umuntu aribagira, ari en retard mu vyo avuga, mu vyo akora. Nivyo bintu mbona nyamukuru bikunda kugaragaza umuntu. Gihe dufate iyo aba ariko arashaka kugira bijya byo kurangura amabanga yabubatse iki, ingufu ziwe ziragabanuka sana kubera yuko aba yarakoze ico gikorwa cyo kwikinisha. Neza. Akaye kamara ndakabonye. Okay. Peace out. Peace out. Okay. Peace out. Peace out.